Hallelujah. Hallelujah. Sekufike leso sikhathi sokuthi sikhumule icathulo, bazalwane, ngomhlabathi esikuwungcwele. Amen. Amen. Ngicela ukunibingelela ke ngithi greetings in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. Ngiyakubingelela egameni lenkosi umsindisi wethu Jesu Kristu. Hallelujah. It's a privilege, bazalwane, to be summoned together as a church. Ngizizwa ngihloniphekile ukuthi sibe ndawonye njengebandla. It's a privilege indeed to be summoned, bazalwane, to worship before the throne of mercy of God. Ngihloniphekile kakhulu, ngizizwa ngihloniphekile ukuthi ngizodumisa uNkulunkulu esihlalweni sakhe somusa. uNkulunkulu esimkhonzayo unomona ngathi. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu esimkhonzayo unomona ngathi. Amen. Nkosi yami, ungasubambe nje leyo part Amen. yokuthi uNkulunkulu esimkhonzayo unomona ngathi. Amen. He's a zealous God. uNkulunkulu He is unomona. jealous of us, his own. Unomona ngathi ngoba singabakhe. Uke wayiveza umfundisi le party eqala iseries esizoshumayela ngayo namhlanje. Wathi uNkulunkulu esimkhonzayo, he is zealous of his own. Uyayiveza umfundisi ukuthi uNkulunkulu unomona ngokwakhe. Hallelujah. Ngalaba bakhe. Hey Nkosi yami, siyambonga kuJehova, bazalwane. Ngawo angazi ngizoqala. Hallelujah. Amen. Bathi siyambonga uJehova, yiko singazi nokuthi sizomnikani except ukuthi simnike uqobo lwethu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We give God the glory ke, bazalwane, Sinikeza udumo uNkulunkulu, bazalwane. for allowing us to cross paths Ukusivumela ukuthi kube khona la indlela zethu kuhlangana khona. to the extent that today Kuze kufike lapho ukuthi namhlanje we jointly sit in fellowship sihlangane ndawonye ukuzokhonza at the feet of Christ Jesus, ezinyaweni zikaKristu Jesu. And we all drink of the same spirit. Siphuza umoya oyedwa. Uyayizwa leyo nto? Amen. We all drink of the same spirit, Sonke siphuze emoyeni owodwa. And that spirit is the rock Lo moya uyidwala that followed the prophets of old elalandela abaprofeti baqala and the patriarchs of old nabaholi baqala and the church of old nebandla lokuqala in the wilderness. ehlane. And that rock Lelo dwala is Christ Jesus. uJesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. So if we drink of that same spirit, Uma siphuza kulowo moya owodwa, then it means uchaza lokhu ukuthi uyabona masufaka imendlela. Hallelujah. Amen. It means you and I therefore have been anointed Uchaza ukuthi mina nawe sigcotshiwe in the name egameni of the Father likababa, likayise, The Son, indodana and the Holy Spirit. And therefore, ngakho-ke you and I mina nawe are generals in the army of God. singokomanda empini kaNkulunkulu. We are the commanders in chief. Singokomanda abakhulu abaphethe. Hallelujah. So the minute uyibiza ngomzalwane, Ngalesikhathi uyibiza ngomzalwane, uNkulunkulu apportions you or credita with the wisdom. uNkulunkulu upha ukuhlakanipha. And once you have the wisdom of the Lord, Uma ngabe usunokuhlakanipha kaNkulunkulu, Scripture teaches us then that the fear of the Lord is also manifest in you. Izwi kaNkulunkulu liyasifundisa ukuthi kanjalo kuyadlulela nokumesaba uNkulunkulu. Ngaleyo ndlela, it means you have triggers in you wherein if you engage with people that seeks to steal away the crown of your glory and your Lokho kwenza ukuthi salvation. ube nezinto ey'cushiwe ezikuwe ezenza ukuthi uma ngabe sekukhona abafuna ukuthi bakufake ujantshi ophambene naloko ongaphakathi kuwe, kube khona izinto ey'vukayo kuwe. Engicushiwe, engiyithandile leyo part. Hallelujah. Amen. Amen. Now, bazalwane, you will notice that in this joint service, God will manifest mightily by showing how important it is for us to fellowship and be in unison. Kule nkonzo yethu ehlanganyene yanamhlanje ngizobona ukuthi uNkulunkulu uzoveza izinto ezizophawula umqoka nokubaluleka kokuthi sikwazi ukuhlanganyela ndawonye. If my heart is not right with your heart, Uma ngabe inhliziyo yami ayikho right nenhliziyo yakho, kuzovela namhlanje. Kuzovela namhlanje. Hallelujah. Amen. But if my heart is right with your heart, Uma ngabe inhliziyo yami i-right nenhliziyo yakho, then you will reach out to those areas engafikanga kuzo. Uzofika nakulezo ndawo engafikanga kuzona. Because we drink of the same spirit. Ngoba siphuze emoyeni owodwa. Hallelujah. Amen. So there will be times, Bazalwane, where I will say something that will invoke in Ubaba uMtolo. Kukhona izinto engizothi mengizisho kube khona izinto ezivukayo nababa. Something that God wants to confirm in each and every one of you. Lezo zinto uNkulunkulu afuna ukuyigcizelela komunye nomunye wenu. Using one of your own, which is me. Kusetshenziswa omunye wenu oyimina. Hallelujah. Amen. So ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. I thank God for your vision bearer. Ngiyabonga uNkulunkulu ke nani bazalwane ngiphinde ngibonge nophathe ophethe othwele umbono. Hallelujah. Angazi noma ngiyibeke kahle yini because sengathi ungayibhala phansi sengajwayela abazalwane ababhala phansi abanye baphatha ama notes so that mesihlangana kwi home cell sihlole imibhalo ukuthi lithini iBhayibheli ngale ebishunyelwa yilomuntu ushaya philosophy na noma is he word based. Amen. Hallelujah. Kusemqoka kakhulu ukuthi nje sithi mengabe silalele kube khona nesikubhalayo kwenze ukuthi xa sihlangana sikwazi ukuhlolisisa lento eshunyayelile ukuthi kukhulunywa ngayo ya no kukhulunywa ngengqondo yomuntu noma kukhulunywa ngalo izwi. You can't absorb everything. Awukwazi ukuthi yonke into uyilalele ngamadlebe. Hallelujah. Nasemqondweni. Glory to Jesus. Amen. So I thank God bazalwane for the vision bearer Ubaba uMtolo Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ngothwele umbono Ubaba uMtolo and his counsel nalaba asebenzisana nabo and the church Grace Ministry. Nebandla Grace Ministry. Oh, for your obedience bafowethu. Ngokuthi nilalele bafowethu. Singalento singaklasani ngolimi lasemgaqweni. Singabukelani phansi ngolimi lasemgaqweni. Ukuthi wena uyi-sanctuary thina siyi-grace. Ukuthi wena uyi-sanctuary thina siyi-grace. Hallelujah. Amen. But sonke siyazi ukuthi sibiziwe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We thank God also bazalwane for his infallible and infinite wisdom and understanding of all things. This is the language that we use when we're sitting together in the upper room noBaba uMtolo. Amen. And today angazi ukuthi uzoyenze njani ngoba sikhuluma kanje bese singena emoyeni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So we thank God for his infallible wisdom, infinite wisdom and the understanding of all things. Siyabonga uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwakhe ongekutholwe kunephutha ongetholwe kunomkhawulo futhi okuphakeme ngaphezulu kwakho konke ukuhlakanipha. Hallelujah. Oh, glory be to God. Amen. Hallelujah. Bazalwane, we are proceeding. Amen. We are proceeding with the serial teachings on giving. Siqhubeka naso isifundiso esiqhubeka naso kulezi insuku mayelana nokunikela. Hallelujah. Amen. Yes, it's a series of teaching on givings, or what is famously known among Christian sectors as tithing, what is famously known among sectors of unbelievers also as tithing. Sizokhuluma nge-tithing ngendlela eyaziwa ngayo emphakathini wabakholwayo. Okweshumi. Okweshumi. Hallelujah. Now kwi-sector futhi abantu abangakholwa okuyibona ba-agreesha kakhulu. Abantu futhi ababanga kakhulu umsindo ngayo le ndaba. Naba abangakholwa bayakhuluma kakhulu. Bayakhuluma ngako okweshumi. Okweshumi. Abanye bethu kababazalwane also who are easily influenced by the unbelievers on tithing, they also are holding certain points abayithole ku Google, not in the scripture. Bakhona futhi abanye phakathi kwethu abakholwayo asebehogela yonke imimoya ekhulunywa ngayo kwezokuxhumana naku Google. Hallelujah. Ngendaba yokweshumi. Amen. Amen. So we are proceeding therefore with these teachings bazalwane on giving. Amen. So mina I am tasked therefore to preach and to teach as well as to share with you on how must we give. Amen. Or how we must give. Amen. Namhlanje ngizokhuluma nje kafushane ngokuthi kufanele sinikele kanjani. Hallelujah. Amen. And for that purpose ke bazalwane uNkulunkulu uhambele kimi wangipha isambulo that I should address this topic on how we must give by teaching you about giving that honors God. uNkulunkulu ungithintile ukuthi ngizokhuluma ngokunikela okwazi ukuthinta uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. So that is what I'm going to do today, to break down into chewable and edible components the topic of giving. Amen. Ilezo ke ezingamaqatha angivumeli uMoya oNgcwele ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyiqobe kwenzele ukuthi zikwazi ukuthi zidleke. Isihloko nje sami ngokufushane ngizokhuluma ngokuthi singanikela kanjani lokho okwazi. Ukwazi ukuthinta uNkulunkulu. Amen. Amen. Because it is a special assignment of the pastor, Kababa uMtolo, as the vision bearer and the head of grace. Nangu umsebenzi enginikwe wona njengophethe umbono la ebandleni laseGrace. Ukuthi asihlafune iscripture because these are solids of heaven. Ukuze sikwazi ukuthi silidle izwi ngoba lokhu kudla kwasezulwini. Some of us abakabi namazinyo aqine ngokwanele to understand the scriptures. Amen. Hallelujah. Amen. So he must chew it for and on our behalf and feed it to us when it is making it easy for us ukuthi sisidle. Abanye abakabi namazinyo aqinile ukuthi badle kudla okuqinile. Kungumsebenzi wakhe ukuthi akwazi ukusihlafunela kuze kuthi mangabe singakwazi ukumelana nalo akwazi ukuthi asiphulele sona isibhalo sikwazi ukusetshisa nathi sikhule ngaso. Amen. And no, Mama, I'm sure they can testify to this. Those that have fed abantwana. Omama bake bakhulisa badlisa bafunza abantwana bazokwazi ukuyiqonda lento engikhuluma ngayo. Hallelujah. Amen. And this is exactly, bazalwane, what we are tasked to do when it comes to this book of tongues. Iwona umsebenzi esinikezwe ukuthi siyowenza kule ngale ncwadi esinikezwe yona. Hallelujah. Amen. Because the scriptures is the book of tongues. It needs interpretation. Not everyone that reads this book understands. Isibhalo siyisibhalo solimi akubonke abantu abasebenzisa le ncwadi abayiqondayo. Yes. You need to avail yourself to be picked in the spirit. Ufanele ukuthi uzenze ube khona ukuze ucashune umoya. Hallelujah. Amen. Because if you avail yourself in the spirit, Uma ngabe uzenza umuntu okhona, then God will begin to share with you uNkulunkulu deeper secrets. Uzoqala uNkulunkulu kube khona izinto akuvezela zona ejulile. Stuff that you need to share also with your children and their children's children. Izinto ofanele ukuthi uhlephulelana ngazo nabantwana bakho nabantwana babantwana bakho. Mese kuthi those which God does not reveal them to you Bese kuthi lapho uNkulunkulu angabavezi kuwe, angabembuli kuwena, should not make you a rebel, bangakwenzi ube umuntu ongathi uqinisa ikhanda, but submit kodwa ukwazi ukuthi bakwazi ukuthi bazethule until the right time again where God will reveal it to you. Kuze kube isikhathi esifanele la uNkulunkulu ezovusa khona. Hallelujah. Amen. So to understand our sharing for today, to understand our teaching for today, Ukuze to sikwazi ukuqonda understand our preaching for today. namhlanje. Hallelujah. Amen. I think we need to enter into agreements first. Asivumelane ekuqaleni. Yes, asivumelane bazalwane. Amen. Number one, it is required of us Kufuneka kusemqoka kulindelekile kithina as abazalwane. njengabazalwane. It is required of us Kulindelekile kithina as stewards of the mysteries of God. Nabaphathi beyimfihlakalo zikaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Abaphathi beyimfihlakalo zikaNkulunkulu, Amen. meaning abaphathi beqiniso nensindiso. Amen. Ngoba this is what Pastor Mtolo, I know him to be about. Amen. Hallelujah. Amen. And this church, ever since I've been around, I've never had to deviate it. Ibandla ngaze ngibone lelibandla liphuma. Hallelujah. Amen. So it is required, therefore, of us as stewards, bazalwane, to be faithful. Kulindelekile ukuthi thina njengabaphathi bemfihlakalo sikwazi ukuthembeka kuzona. Siyavumelana bafowethu? Siyavumelana bafowethu. Ungayihlola lento encwadini abaseKorinthe. 1 Corinthians chapter 4. AbaseKorinte bokuqala. Masuwedwa. Isahluko sika-4 cela ukuthi uyofunda lapho usuwedwa. Hallelujah. Amen. So siyavumelana ukuthi it is required of all of us here that as stewards we ought to be found faithful with God. Siyavumelana ukuthi thina njengabaphathi bemfihlakalo sifanele sithembe sitholakale ngaso sonke isikhathi sithembekile kuNkulunkulu. Hallelujah. Amen. So what does it mean to be faithful to God? Chaza ukuthini ukuthembeka kuNkulunkulu? To be faithful, it means to be worthy of God's trust. Ukuthembeka kuNkulunkulu ukutholakala ufanele ukuthenjwa uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Hlala phansi ngilalele manje. Hallelujah. Amen. Polisha isizulu sami. Inkosi yami. To be faithful means we ought to be found trusted. and trustworthy by God. Ukuba ukuthenjwa uNkulunkulu ukuthi sikwazi ukuthi sibe sezingeni naselungelweni lokuthi uNkulunkulu angasithemba. Now the question is, how do we do that? Sikwenza kanjani lokho? We do that by being diligent. Sikwenza ngokuthi lokhu sibe nako inkonzo kuyizimisela. Hallelujah. Amen. We do this by being diligent Inkonzo and show yokuzimisela. ourselves Sizitshengise approved samukelekile by God. kuNkulunkulu. Siba ama servants. Sibe yinceku kuyena. Hallelujah. Abuye lapha encwadini ka 2 Timothy chapter 2. Mhlawumbe uzoyizwa kahle. 2 Timothy chapter 2 ubuku verse 15. uTimothy wesibili isahluko sesibili uverse 15. Hallelujah. So we ought to be diligent to Kufanele God ukuthi sikwazi sibe nenkonzo yokuzimisela kuNkulunkulu, so that we show ourselves approved sizitshengise samukelekile to God. kuNkulunkulu, Sibe ama servants sibe ziyinceku who are not ashamed abangenamahloni of the gospel of Christ Jesus. ngevangeli lenkosi yethu Jesu. To be servants also Sibe yinceku futhi who rightly divide the word of truth ezikwazi ukuhlukanisa izwi leqiniso without fear, shame, or favor. ngaphandle kovalo, ngaphandle kokuzeya. Hallelujah. Amen. Ukunikela kwakho in the church Ukunikela kwakhe enkonzweni must not be an act of manipulating me as your pastor. Akufanele kube indlela la ukwazi uzama khona ukunguquguqula njengomholi wakho. Hallelujah. Amen. I think it's very critical when we deal with giving that honors God that we state this up front. Kufanele ungabe sikhuluma ngalolu hlobo lokunikela oluthinta uNkulunkulu, kufanele ukuthi sikubeke lokho ngaphambi kwazo zonke izinto. Hallelujah. Amen. Also, if we are to be faithful stewards, Uma ngabe sithembekile, it is required of us kulindelekile kuthina that we timeously examine the cause. ukuthi ngaso sonke isikhathi siyabheka isizathu. We examine uhambo inkambo, I think. Sibheka uhambo. Yes. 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 That we timeously examine inkambo, the cause of Ukuthi ngaso sonke our isikhathi siyabheka uhambo lwethu, yes, in our Christian lifestyle uhambo lwethu nempilo esiphilayo ngokuba amaKristu, to determine ukuze sikwazi ukuqoka if we are still rightly positioned ukuthi sihamba ngabo yini noma sisendleleni okuyiyona yona na, and rightly aligned. ukuze siphinde sibheke futhi ukuthi siyahambisana yini. Yes. Ukhona ukuvumelana na with the greater call, the greater commission. Kunobizo olukhulu. Hallelujah. Amen. Amen. Ish. Ubizo olukhulu. Ubizo olukhulu. Amen. So that if we see there is any deviation from this greater calling, ukuthi kukhona uqhele sibe esike saba nako kulolu bizo olukhulu, then in the fellowship of the saints, emhlanganweni ke yabakholwayo, silungisane and correct each other. Silungisana, sibuyisane. Hallelujah. Amen. Number two. Number two. Let us agree Asivumelane that when you come to God, ukuthi uma ngabe uza kuNkulunkulu, you got to come to God believing that God is God. Ufanele uze kuNkulunkulu ukhole ukuthi yena loza kuyena uNkulunkulu uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Are we agreeing on that? Siyavumelana kuloko bazalwane. Now, this type of belief that God is God, Lolu hlobo lokukholwa ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu, this type of conviction, lolu hlobo lokuthinteka nokuphendula nokubona, so it must stir you in the deepermost, innermost areas of your spirit, ifanele inyakazise ukujula nejula yomoya wakho, in the deep innermost areas of your faith, ey'ndaweni ezijulile zokukholwa kwakho. And that in turn, Lokho ke yabona le stirring, bese kujika. Once this stirring manifests in you, it must propel you or launch you. Uma ngabe kukhona lolu shikishiki nokuphenduka kokukholwa kwakho ngaphakathi kwakho, Kufanele ukuthi lokho kukwenze ukuthi ugqume. Hallelujah. Amen. To do extraordinary things. Wenze izinto ezimangalisayo. Hallelujah. Amen. Scripture would say to do exceedingly abundant above that which you may think of. Amen. Isibhalo sithi wenze okudlulele, ongaphezulu, okwandisiwe, okuchichimayo. Leyizwa lento. Kunoma kunaloko obungake ukulindele noma ukucabanga. And that you can only do if you have the power of Christ Jesus in you. Meaning in Zulu, if you have the Father and the Son in you. Amen. Hallelujah. Amen. Because if you have the power of Christ in you, then Christ begin to work in you and through you to do extraordinary things. Uma ngabe kunamandla kaKristu phakathi kwakho, lokho ikona okuba ispring esikwenza ukuthi wenze lokho okungacabanga ukuthi ungakwenza kwelinye izinto. So that God is glorified in you and through you for people to come to the knowledge Ukuze uNkulunkulu adunyiswe ngawe, ukuze abantu bafike olwazini lwakhe. Nkosi yami. Hey, are we agreeing on that, bazalwane? Siyavumelana nalokho, bazalwane. Now, the last agreement that we ought to enter into is that today we're not teaching or preaching on offering. Okwesithathu ngifisa ukuthi sivumelane ukuthi namhlanje asifundisi, asishumayeli ngokunikela. Hallelujah. Amen. Now, which therefore begs the question, Twala, what is offering that? Lokho kwenza ukuthi ubuze umbuzo ke manje ukuthi kanti yini offering? Now, by definition, an offering is a state wena ongena kusona, I-offering isimo wena ongena kusona, where you assess. Lapho ubheka khona. When you finish assessing, you appraise what you've been assessing. Mase uqedile ukubheka, ubuse kube khona inqumo oyithathayo ngalento ubuyibhekile. And then decide. Bese uthatha isinqumo. Hallelujah. Amen. So, are you understanding, bazalwane? Maybe you need to write it down. Amen. Ngiyezwa, bazalwane. By definition, offering is a state which wena as umzalwane you enter into. Ngoba ukunikela isimo la ungena khona njengomzalwane. Yes, where you assess, appraise, and then make a decision Lapho wena uyosibheka isimo whether you want to assist or contribute. Hayi man. Bese kuba khona into oyenzayo ngaso. Niyabona ukuthi i-decision ilele kubani in offering? Isinqumo sokunikela silele kubani? Because it is you who must decide Uwe whether ofanele unqume to contribute ukuthi unikele or assist nokuthi usize towards meeting a particular need or ukuze kube khona challenge that isidingo is noma at hand. inselelo ehlangatshezwayo. Hallelujah. Amen. So this is where now decision making rests with you. Yilapho ke sithi thina isinqumo sisele nawe. And that decision whether to assist Leso or contribute, leso sinqumo sokuthi usize noma kube khona okuphonsayo esivivaneni, it is our prayer that it be aligned with God. Siyakhuleka ukuthi leso sinqumo sibe isinqumo esihambisanayo noNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Are we in agreement, bazalwane? Sivumelana, abazalwane. Hallelujah. Amen. There's three things that we've agreed on. Zintathu izinto esivumelene ngazo. Hallelujah. Amen. And it is against these truths then and revelations that today in this joint service we shall unpack a special type of tithing. Namhlanje ke kule nkonzo esihlanganisayo sizokwambula uhlobo oluspecial lokunikela kweshumi. A tithing or a giving that honors God. Ukunikela okuhlonipha kwazisa uNkulunkulu. And we are responding to the question, how must I give? Siphendula umbuzo ukuthi kufanele unikele kanjani. So suphendula ngokuthi you must tithe in a way or in such a way that your tithe or your giving honors God. Siphendula ngokuthi kufanele ukuthi unikele okweshumi okupleasa uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. This is a special type of tithing that gives reverence and respect to God. Yilolu hlobo lwe-tithing noma yilolu hlobo lokunikela kweshumi olukwenza ukuthi uNkulunkulu. Agculiseke. It's not about you deciding whether you want to do it or not to do it. Akukho kuwe ke lokho ukuthi uyanquma noma awunqumi ngakho. Ngoba we're not talking about offering here. Ngoba sikhulumi nge-offering. Hayi man. Amen. Awuyichazele. Hallelujah, amen. Aphinde futhi. Hallelujah. Amen. We're talking about giving, tithing, not offering. Sikhuluma ngokunikela, ngokukhokha okweshumi, asikhulumi ngokunikela umnikelo we-free will wesihle. Yes. Because in the free will offering, Ngoba umnikelo wesihle, when you enter into a state wena ungena esimweni where when you are presented with that thing of which you are required to offer for, lapho uma ngabe uhlangabezana nalento okufanele ukuthi unike uyinikelele, you assess it, uyayibheka wena, you appraise it, ube khona isithombe oba naso ngayo, then you decide bese kuwukuthi uthathe whether you are going to contribute ukuthi uzonikela or assist noma uzolekelela towards meeting this particular need that ukuthi is presented. kuhlanganyezwe nesidingo lesi esiphakanyisiwe. Hallelujah. Amen. So and a giving that honors God Ukunikela okupleasa uNkulunkulu, okwanelisa uNkulunkulu, is unlike the offering. Ayifani ne-offering. Because a giving that honors God is special in the sense that Ngoba ukunikela noma ukunikela okuthinta uNkulunkulu, you are giving God reverence and respect. Unikeza uNkulunkulu ukuhlonipha, Hallelujah. nokuthobeka nokumkhothamela. You are putting God in his rightful place in your life, uNkulunkulu endaweni yakhe emfanele empilweni yakhe, in your family, kwifamily yakhe, in your work environment, emsebenzini la usebenza in khona, your business, ebhizinisini yakhe, even abantwana bakho. nakubantwana bakho. Hallelujah. Amen. Because ufuna ukusetha lana a special type of a DNA that must run in your family so that they lack not. There always should be bread in the storehouse of this Uphawula family. uhambo olusha, uphawula izinto ezintsha phezu kwakho naphezu komndeni wakho. Hallelujah. Amen. So giving is not like twisting the arm of God. Ukunikela akufani, akubona nje ukuguqula nokubamba uNkulunkulu ngengalo, Umzwisa ubuhlungu. Umzwisa ubuhlungu. Mase wenza ama demands kuyena. Uthi I tithe, I offered, I did this, I built the church, I bought the car for the pastor, I did this for abantwana besikole basesontweni. No. Hallelujah. Amen. When you are taught on tithing or giving, you are not being given permission yokuthi wena usungasquinta isandla sikaNkulunkulu umzisa ubuhlungu uthi mina ngenzile, yenza ke nawe. Amen. Because some of us carry that type of a teaching. Amen. Abanye bethu bafundiswe kanjalo. And when things don't happen, usumbambe kanje uNkulunkulu Uma ngabe izinto zingenzeki, like a fool. Njenge You resolve in your heart uyaqala unqume enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akekho. Hallelujah. Amen. So bazalwane, I think it is important that we understand this. Ukuthi when we speak of tithing, we are not invading you. Uma sikhuluma nge-tithing, bazalwane, kufanele uqonde lokhu. Hallelujah. Amen. Asik invade your privacy and your space. Amen. But sifana nomemezayo sehlane Amen. onothando ngawe. Amen. Obona ukuthi uzoluza lo thando. Amen. Bese siyamemezela kuwe nge-tithing ngoba siyawazi ama benefits ayo. Amen. Sithi lungisa umendo wenkosi. Amen. Hey Nkosi yami, wayibona sisi. Amen. So when we speak about tithing here, Besikhuluma ngokweshumi la, we are not trying to milk your wallets. Asizami ukusenga siqede i-wallet yakho siqede. Hallelujah. Amen. But sifuna experience uphinde utaste this love Sifuna ukuthi uphinde ulithole ul-experience lolu thando that is locked up in tithing, leli elivalelwe phakathi kokweshumi, of which once la manifesta kuwe, meke leke laqala kuwe, it becomes like fire. Lifana nomlilo that is locked up in your bones. ovalelwe emathanjeni Stuff that you cannot contain. izinto Ugijima njengonkosikazi waseSamaria. Ungene emzini nasemzanyaneni. Ubatshele ukuthi ngimtholile. Amen. Ongitshele konke. Amen. Hallelujah. Hallelujah. This is the tithing of which you've been asking yourself a question. How do I give? Amen. You give to honor. Uma God. unikela umbuzo nginikelelani unikela ukwazisa uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Hey, I pray, Bazalwane. I pray to God that today's service, Amen. At Ngiyakhuleka least. kuNkulunkulu bazalwane ukuthi ngenkonzo yanamhlanje at least it addresses three fundamental questions ongenani iphendule imibuzo emithathu which are unspoken, lezi engabuziwe but you've been living with them kodwa uhlezi uyibuza in lemibuzo your Christian life, empilweni yakho yokholo pretending as if wenza ongathi you are okay uright with tithing. ne-tithing Kanti, kanti unama questions. unembuzo Every time when it comes to tithing, ngaso sonke isikhathi mangabe khulunywa if you have 100 rand in your wallet, uma ngabe uno-120 it becomes so difficult to pay 1 rand. Kuba nzima kakhulu ukhokha irandi. Uvele uyibona ususele no 99 rand. Amen. Hallelujah. Amen. But you understand abazalwane? Hallelujah. We ought to smile when we're in the house of God because ayikho enye indawo esijabula kuyo ngaphandle kwale. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah, there could be questions which I believe God will answer today that you've been carrying along for so long in your Kungenzeka kube Christian khona life. imibuzo obukade uyithwele sonke lesikhathi uhambeni lwakho lokholo. Hallelujah. uNkulunkulu uyayiphendula namhlanje. And that has made you Le nto esikwenze were resistant. wamelana Wanenkani futhi to anything that speaks of giving. kuyo yonke into ekhuluma ngokunikela. Hallelujah. Amen. And siyambonga uJehova ukuthi nothing is hidden in the realm of the spirit. Ungasifihlela thina. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi kwamoya ayikho into efihlekile. We are all naked before God. Sonke sinqunu phambi kwaNkulunkulu. This resistance onayo Lokhu kuteleko nako in tithes and in tithing in particular. ekunikele ekukhokheni kweshumi. I believe God will address it today through giving that honors him. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzophendula yonke lo mbuzo Noma nginganenkani Jehova. noma ngaba nenkani But this area of honoring you, Amen. I can even walk to it in falling and rolling. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Are you with me, Bazalwane? Ngiyakufana bazalwane. Now the question therefore becomes, Umbuzo ke uthi where does your resistance come from? ukuteleka kangaka nokulwa kwakho kungaka kumelana nokweshumi nokukhokha kweshumi kuqhamuka kuphi nendawo? We are stewards, Bazalwane. Sonke bazalwane sithunywe. Singabaphathi bemfihlakalo. Siphathisiwe sibaphathi bemfihlakalo. Siphethe imfihlakalo yesambulo sensindiso neqiniso. And therefore kumele siconfrontane with the truth. Kufanele ukuthi sitshelane iqiniso. Where does your resistance to tithing come from? Ukuteleka kwakho utelekela ukunika ukukhokha kweshumi kuqhamuka kuphi? And we must the word of oh, Nkosi yami, the word of God, which is a double-edged sword of the Spirit of the Lord. Izwi kaNkulunkulu eliyinkamba eliyinkemba eloliwe inhlangothi zombili. Today, Namhlanje it must. kufanele ukuthi sike. Hallelujah. Amen. By the time you walk out of here, Ngaphambi ngalesikhathi sihamba ngaso you are liberated and free. sesikhululekile sikhululekile. Hallelujah. As stewards, it's important that we confront each other and ask that this resistance on now, who misled you? Sifanele sibuzane ukuthi njengoba uteleka kangaka ubani lo owakholela uphathe? Who deceived you? Ubani owakhohlisa? That resulted in you being so resistant in Ukuthi giving. kangaka uteleke kangaka. Because something man could have initiated this resistance on now. Ikhona into yaba isiqalo. You were not born unable to give. Awuzange uzalwe ungakwazi ukunikela. Ikhona. And it may not have been here. Kungenzeka You could have been in a tent of a foreigner. kungenzeka ukuthi ubusetendeni lomunye umfundisi oqhamuke emazweni angaphandle. Hallelujah. A hustler. Amen. Hallelujah. Amen. Who hustled you out of your wallet. Amen. Amen. Hallelujah. Wamnika ipension yakho. Usufika la kithi. Vele usunenhliziyo yetshe ngoba ulimele. Amen. Usunegenge futhi wena ekusurroundayo. Amen. Oyitshela ngegiving ukuthi this thing uJesu akayikhulumanga. Amen. Ukuthi nje abakubuza ukuthi uyithatha le nto oyishoyo. Because vele nabo basemgqeni njengawe. Amen. IsiZulu masiprofita sithi sikhohlisana zinjani manje? Zikhohlisana? Yeah, zikhohlisana ihlomile. Sigqoke iMnazaretha sila ngaphakathi, sigqoke neuniform yesonto. Amen. Hallelujah. Kanti sihlangene phezulu phansi. Amen. Hallelujah. Amen. Ayikhumbule futhi zakhe phela manje. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, we function by the Spirit of the Lord. uNkulunkulu uyahambela kithi bazalwane. Amen. Amen. Hallelujah. The other question that we need to address through Omunye umbuzo giving kufanele siwuphendule futhi ngokunikela. that honors God. Okwazi ukuthi kwazise uNkulunkulu. Ukuthi kahle kahle, are you a victim wena? Wena uyisulu na? Awu Nkosi yami. Are you a victim of a false religion or a corrupt religion? Uyisulu senkolo engcolisekile. Njengoba usula ufike vele nje wena ucorrupted. Amen. Hallelujah. Amen. Because you come from a background where you're hustling a gospel practitioner, where you're hustling, endaweni la lo bephethe ema phambi kwakho. You're hustling. Izamela. I think I want to impress on this because you served under a hustler anyway. So you're hustling a prosperity practitioner. I'm not going to call them pastors. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You're hustling a prosperity practitioner. Lapho lekuzimalanga ebima phambi kwakho ebizamela. He twisted the scriptures Ukwazi ukuthi ayithathe izwi kaNkulunkulu aliguquguqule. and perverted the scriptures Wamosha wenza umonakalo omkhulu ngalo. to his own Ukuze selfish kusizakale yena needs. ngokulwazi. Hallelujah. Amen. And manje you are here at Grace, you are here at the sanctuary. Manje usukhona la eGrace noma ukhona esanctuary. Rather than coming out Esikhundleni sokuthi and raise your hand and seek help, uphakamise isandla usizwe. you are busy Ukhona la recruiting innocent people. uxova izinto udidise nabantu abangasilutho. Goodness, I'm sorry, but we have to speak the truth. Amen. This is a special assignment. Amen. And in a special assignment, we have to represent God, not ourselves. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So you coming from that background, but rather than coming out and saying, Baba Mtolo, I come from a background where, and I have grown this heart of a stone. Please help. Esikhundleni sokuthi uze kuBab'Mtolo, Bab'Mtolo naku yilapho engiphuma khona, ngilimale kanje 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 kanje, awukwenzi lokho. Esikhundleni salokho ufaka lo shevu ofika nawo kubantu abakhona abasendlini. Innocent people. Abangasilutho. Hallelujah. Ubashaya ngevenom, you are biting them with poison. Amen. Hallelujah. Amen. Now, without going deep into that, I know there's a question already in your mind. Ngaphambi kokuthi ngijule ngalokho ngiyazi ukuthi khona umbuzo onamqondweni. Pastor, you have shaken us already on this one. Usinyakazisile kakhulu ngalokho khona manje. How must I then give? Kufanele nginikele kanjani kanti? How must I tithe? Kufanele ngikhokhe kanjani okweshumi? What type of tithing should I engage in to honor God? Uhlobo luni lokunikela kweshumi oluthinta uNkulunkulu? Hallelujah. Amen. And some of these teachings, by the way, Ezinye zalezi zifundiso they come from your past. ziqhamuka kwipast yakho noma emuva kwimuva lakho. Where you were taught a Lapho ufundiswa khona where you were taught a doctrine isifundiso on cheerful giving. Sokunikela ngokuthokoza. Hallelujah. Amen. But it was twisted. But ijikile yaguqulwa yatwistwa. Yet cheerful giving ukunikela ngokuthokoza is a component kuyimbangela kuyingxenye umphumela. Yes, it is a component, we part of. Kuyingxenye. Yes, of a giving that honors God. Kuyingxenye yokunikela okuthinta uNkulunkulu. But the way cheerful giving was taught to you, Kodwa ngendlela okuye kwafundiswa ngayo, it was twisted and perverted, kwaguqulwa, and you lost your pension. Walahlekelwa impesheni yakho. Hallelujah. Amen. They brought a powerful woman on the stage Baletha unkosikazi othile onamandla lapha estage who said, "I had a visitation of the Spirit ukuthi ngivakashela umoya that I must tithe with my entire salary." Fanele unikele ngayo yonke isalary yami. And the twister of the scriptures Lo wayesiguqula made that visitation of that woman wakwenza lokhu kuvakasha kwale nkosikazi your visitation as well. Kwafanele ukuthi nonke ke nijike nenze lento ekhulunywe le nkosikazi la. And you were put under unnecessary anxiety and pressure. Nafakwa enkulu ingcindezi You had a bond to pay. Ngoba kufanele ukuthi nikhokhele ibond You had a car to pay. Yomnumzane nikhokhele imoto yomnumzane. And here is the powerful woman on the pulpit Nangu unkosikazi onamandla epulpit who is part of a system oyingxenye saying, yohlelo God said, ethi nangu uNkulunkulu utheni we must give our entire salary. Kufanele sinikele yonke imiholo yethu. Ulimele mos. Ulimele. And today is your day of deliverance. Namhlanje usuku lokuthi We ukhululwe. did not plan it. This day was planned emaphakadeni. Amen. Hallelujah. Amen. That I will submit unto Babu Mtolo and he will assign me and summon me to grace and the sanctuary to say, "Speak on these things." Ukuthi ngizozithoba phansi kwesandla sikababa uMtolo baba uMtolo bese yangithuma ngelinye lamalanga Hallelujah. Ukuthi ngizokhuluma lezinto. Amen. Cheerful giving was presented to you Unikela ngokuthokoza kwathu kwethulwa kuwena as giving until it hurts. Ukuthi wena uzonika fanele unikele unikele kuze kube buhlungu kuwena. Imuphi uNkulunkulu ongasho leyo nto? Yimuphi uNkulunkulu ongasho leyo? Hallelujah. Amen. That is why Kungakho you are tithing from debt. Unikele kweshumi ukhokho kweshumi nesikweletu. And aniboni ukuthi niyaphi. Awuboni whether uyabuya noma uyemuva noma uyaphambili. Yet the principle in the tithe itself is a godly principle of which it must have results in your life. Umgomo wokunikela kweshumi umgomo obekiwe ezwini kaNkulunkulu ofanele ukuthi ngohambisana nalo mgomo kube khona imiphumela oyibonayo empilweni yakho. Hallelujah. Are you with me, bazalwane? Ninami bazalwane? Scriptures have been twisted. Izibhalo ziguquliwe ukuthi sivune uvo lwabathize. Hence this resistance on night. Kungakho nawe uteleka namhlanje ngoba ulimele umthetho wakho. Hallelujah. You were taught ukuthi giving is an attitude. Watshela ukuthi lokuzana ukunikela kumqondo wakho. Hallelujah. Nendlela And you were taught with this attitude watshela ukuthi lo mqondo is an attribute of God umqondo kaNkulunkulu which He requires out of you when you give. Akulindele kuwena uma ngabe unikela. Hayi angazi noma izwakala kahle yini le. Amen. You were taught wena ukuthi giving is an attitude. Yasipresentwa lento yathiswa kathi uyi-attitude kaNkulunkulu ekumele ibe kuwo ukuthi uthi give. Amen, utsheliwe ukuthi ukunikela umqondo kaNkulunkulu uNkulunkulu ulindele lokhu kuwena nawe usuhamba ngakho unikela ngawo lo mqondo. Hallelujah. Amen. Unlike the Bereans, kodwa uyibiza ngomzalwane. Akufani nabantu nabazalwane baseBerea kodwa uyibiza ngomzalwane. Unlike the Bereans yethu uyibiza ngomzalwane. Awufani nabazalwane baseBerea kodwa wena nawe uyibiza ngomzalwane. You never went home. Awuzange uye ekhaya. Even on your Wednesday service, NangoLwesithathu you never sat down to test awuzange uhlale phansi ke uhlole imbhalo. Imbhalo. Hallelujah. Amen. Yet you tell people that you are a Christian. Kodwa utshela abantu ukuthi umKristu. And the quality of a Christian is wisdom. Ingqondo noma iquality uphawu lokuba umKristu ukuhlakanipha. Hallelujah. Amen. Who bewitched you? Ubani okuthakathile? We're talking here, bazalwane, about a tithing, a giving that honors God. Now, being cheerful Ukuthokoza is not being stupid, akukona ukuba isibili neither is it an attitude. Akuyona futhi umqondo. But being cheerful ukuthokoza is a component kuyingxenye of giving yokunikela that honors God. Okwazisa uNkulunkulu. In other words, Ezinye indlela, being cheerful is a state in which you enter into, ukuthokoza isimo ongena kusona, a state of conviction. Isimo sokuthi inhliziyo ivumelane naloku ingqondo ekushoyo naloku okwenziwa. Yes, not just conviction, a sure conviction for that matter. Akukona nje umbukiso. Hallelujah. Amen. That God is God. I-conviction noma ukuzinikela noma ukwaneliseka ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu. Amen. Amen. Heaven is his throne and earth his footstool. Ukuthi izulu isihlalo sakhe nomhlaba uyisinabelo senyawo zakhe. Hallelujah. Amen. This is the God that you are giving into. Amen. Amen. uNkulunkulu lo onikela kuyena. Heaven is his throne and earth his footstool. Isihlalo sakhe izulu. From everlasting to everlasting, Umhlaba. Kusukela ekuqaleni kuye ekugcineni. He's God. uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. This is the very God that stretches the heavens like a curtain, man. Uyena uNkulunkulu lo nweba amazulu njengekhethini. This is the very God that Yes. extends the heavens like a tent in which you dwell in. Uyena lo uNkulunkulu onweba izulu njengetende leli lijwayele. At the sound of the voice of your God, Ekusabeleni ezwini lakhe uNkulunkulu, the heavens reverberate, amazulu ayadindizela, the mountains melt. iy'ntaba ziyancibilika, Amen. Even the waters of the sea, ngisho amanzi they olwandle know how far they must go inland and make a U-turn. Ayazi ukuthi ayazi amanzi ukuthi efanele ahambe ibanga elingakanani engene emhlabeni bese ephindele emuva. Hallelujah. Amen. The sun, the moons, and the elements, which is the stars, Iy'nkanyezi nelanga nenyanga they know when to come out bayazi ukuthi kufanele baphume nini and when to go home. bahoxe nini. Hallelujah. Amen. This is the God that we are talking uNkulunkulu about. esikhuluma ngaye lo. Hallelujah. Amen. Uzoyihlola lento ekhaya. Uzoyibheka lento ekhaya. Sibambe isikhathi. Are you understanding, bazalwane, when we're speaking of a tithing, a giving that honors God? Amen. So I believe today is your divine appointment with God, Namhlanje usuku lakho olunqunyiwe uNkulunkulu, where uNkulunkulu has planned emaphakadeni that today I'm going to debunk and decode ukuthi namhlanje kukhona izinto engizoyiguqula ngizakhe kabusha. this resistance onayo Lesi siteleko naso towards giving or tithing ekukhokheni kweshumi because of the hurt or experience in ngenxa your yokulimala past. okulimele. uNkulunkulu emuhle ukuplanele in advance ukuthi ngeke ngikuyekelele uziyongena ethuneni unje. Amen. Hallelujah. I will raise up a man in your midst Ngohlanganisa indoda, ngophakamisa indoda phakathi kwenu who will lead and guide you. ozokwazi ukuthi akulawule, Awukhalime. akubekise indlela. Akhalime. Amen. Hallelujah. Amen. Uma usuduka. Amen. And this is what God is doing today with Yilokhu you uNkulunkulu akwenzayo namhlanje at Grace. eGrace. So I believe ungalwi neqiniso uma likushaya. Hallelujah. Amen. He may not be your favorite pastor. I may not be your favorite pastor or friend. Amen. But if God is speaking to you or using me as his oracles to speak the truth to you, ungalwi neqiniso. Ungenzeka ngabe umfundisi omthandayo noma ngibe umngani wakho noma umntwana bomfundisi omthandayo noma bomngani wakho, kodwa mangabe uNkulunkulu emsebenzisa njengesitsha sokudlulisa iqiniso, ungalwisani neqiniso. Don't. Amen. It is for your own benefit, Usiza wena, your own salvation, usiza ukukholwa kwakho. which you ought to work at it. Lo kukholwa kwakho nale mfundiso yakho kufanele ukuthi usebenze kuyona. With what? With fear Ngovalo and trembling. nangokuqhaqhazela. Ngoba kulona lapho kaNkulunkulu. Ngoba kona ukukholwa kwakho lokhu ukukholwa kaNkulunkulu. So all the doctrines Zonke imfundiso that are false, eziyize that you've been taught on tithing, ofundiswe ngazo mayelana nokunikela kweshumi. uNkulunkulu uyayiwasha, uyayiklina today. Amen. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu uyayiwasha, uyayiklina. Hey man, abanye bethu are in this resistance position. because of a teaching in the book of Mark chapter 12. Abanye bethu bakule lokuteleka kubakubona ngenxa yey'mfundiso ey'thathwe kuMark chapter 12. Verse 41 kuyaphansi. Verse 41 kwehle. Hallelujah. Amen. Which teaches on the poor widow's giving. Maybe we need to open the scripture. Okufundiswa lesi scripture noma lo mbhalo ufundisa ngokunikela kwalowo wesifazane owayengumfelokazi. Hallelujah. Amen. And some wise person out there who is a scalem and a hustler, Isigebengu besifundisa simi phambi kwethu. he decided to pervert this scripture and create a doctrine out of it. Sajika safundisa sencwadi sakhanda isifundiso esiyiphutha kusona. And you are a victim of that poor widow type of Isisulu giving. ke sokufundiswa kanjalo. Ake siyifunde bafowethu. Ake siyifunde le ncwadi. Mark chapter 12 12. Verse 41. Hallelujah. Silinde nje kancane khona sizoyihlola. Hallelujah. Amen. Mark chapter 12. Ehhe. Awuyibuke nje lapha ku verse 41 ukuthi uthini uJehova ebandleni lakhe. Hallelujah. Amen. Maybe this scripture, it will remind you where you were corrupted, where you were deceived, Kungenzeka mesifunde la ukhumbule la wonakala khona. And where umongo wa this resistance to tithing onayo comes from. Hallelujah. Amen. Ake sifunde nje kube ngathi sifunde iBhayibheli hayi novel. Uyifunde slowly ngisho ungafuna ukuzwa izwe. Hallelujah. Amen. Verse 41. Amen. Wayesehlala phansi maqondana nomphongolo womnikelo. Yes, ubani lo ohlezi maqondana nomphongolo womnikelo? Igama lakhe uJesu. Hallelujah. Amen. Everything here is correct. Hallelujah. Hallelujah. But sisazodidana nje. Khona nizobona ukuthi kudidwana kanjani. Just like futhi singaniprofita thina sobabili manje sinishaye lento yomhlaba engayazi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Awiphinde leyo verse? Wayesehlala phansi maqondana nomphongolo womnikelo. Wabuka isixuku sibeka umnikelo omphongolweni. Wabuka isixuku, wabuka ibandla lenzani? Sibeka umnikelo emphongolweni. Linikela emphongolweni womnikelo. Amen. Qhubeka sisi. Abaningi abacebileyo babeka kakhulu. Awulaqala ushikishi. Hey, ilaba kuqala khona ke wena. Njengoba unenkani engaka nje. Amen. Lithini iBhayibheli? Abaningi abacebileyo abacebileyo. Hallelujah. Nayi hustler imile la. Ibonile imoto ofike ngayo ipake emnyango. Yena uhamba ngeToyota Corolla. Amen. Uthi ngizokufundisa iTheku ukuthi limi kanjani. Ngizosebenza mina la. Amen. Hallelujah. Amen. Hey. Uthini uJesu? Uthi abaningi abacebileyo babeka kakhulu. Babeka obanikela kakhulu. Kakhulu. Hey madoda. Nesithini lapha ku 42? Verse 42. Kwase kufika umfelokazi ompofu wabeka amafindili. Uyayizwa, uyayikhumbula lapha kubamba khona kancane manje kuyabuya. Kuyabuya. Amen. Ngiyakubona kuyabuya. Nasi lesikhumba sesiqala ukuchachamba nezinduna zisha. Amen. Zisha on the spot bese sihlangene la in the upper room. Hallelujah. Uthini uverse 43? Wayesebabiza Oh sorry. Uverse 42. Kwase kufika umfelokazi ompofu. Hawu Nkosi yami. Wabeka amafadili ababili okuyisitebele. Uyayizwa le ndaba? Kuza umfelokazi. Amen. Kuza umfelokazi ubekani ama-findings awu 2. Hey, isystem iyasebenza. Qhubeka sisi. Verse 43. Wayesebabiza abafundi bakhe wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini. Wasethi uPastor Mtolo, ake ngibize i-council yami lengiyithembile. Hallelujah, ngibize leceleni ngikhulume naye. Amen. Wathini ubaba Mtolo la? Esebabizile i-council yakhe. Ngiqinisile ngithi kini. Ilalele i-council yesonto. Lo mfelokazi ompofu ubekile kakhulu kunabo bonke ababeke emphongolweni. Yayizwa leyo? Amen. Khuluma bani la uJesu. Utshela abafundi bakhe uthi yazi ngihlezi ngiobserver. Ngibone kufika inkunzi malanga la. Ey drive imoto ezinkulu. Izanikele. Amen. Zacaphuna kwasala ngesiZulu. Amen. Hawu kuthe ngithi hayi ngibonile kwavele kwaqhamuka nangu umama oshonele ngizwile ukuthi ushonele. Amen. Amen. Unfortunately ubaba bengena pension. Bengadlali ngisho umasingcwabisane. But ngoba isystem khona into esiyifundisile ebandleni lokuthi ufaka u10 rand uzothola u1000 rand. Wawubuka lo two farthings wakhe wathini? Athi ayina ngiyawufaka ufaka wonke. Amen. Meaning ngizoninikela ngayo yonke into. So isinkwa sikhe ekhaya. Nemali kamalume yetekisi ayisekho ekhaya. Nemali yebond ayisekho ekhaya. Hallelujah. Negrosa ayisekho ekhaya. Sasitwista ke manje scripture funeka understand ukuthi sitwista kanjani. Amen. Wow. Wasethini uJesu lapha ku 44? Verse 44. Ngokuba bonke babeka kokuchichimileyo kwabo. Kepha yena ebumpofini bakhe ubeke konke anakho, konke abephila ngakho. Hallelujah. Amen. Now what the hustler will do, Uzokwenza njani ke inkunzimalanga le oshintshayo your prosperity gospel preacher. afake isifundiso Hallelujah. sevangeli. What they do is they create a new doctrine out of the scripture. Bakha isifundiso esisha besebenzisa nje lona iBhayibheli. A doctrine that hero worships Lesi sifundiso esophakamisa sidumise the poor widow lo nkosikazi as omfelokazi obuwa a model of giving. njengomuntu njengokuthi fanele kunikelwe kanjani. Hallelujah. Amen. Njengesibonelo sokunikela. Yes. So it means mucaphune kwasala kufuneke ngikubangele ianxiety ixhala. Kusho ukuthi mangabe unikele kwakhona imali esalayo ngakuwena fanele ukuthi kwenze ukuthi ube nexhala Yes. Ukuthi buka lo. ukuthi buka lo. Uphuma khona mina nawe siphuma kuyo lento manje. Amen. Hallelujah. Amen. Ixhala anxiety. Ihustler ke manje createani? Ianxiety kuwena. He is formulating a new doctrine Qala isifundiso esisha unfounded in the scripture esingakaze sitholakale eBhayibhelini. that hero worships Esiphakamisa the poor woman as a model of giving. umfelokazi njengendlela ekufanele kunikelwe ngayo. And all that the scripture says is uJesu was observing. He was not giving judgment to the givers. Izwi likaNkulunkulu lithi uJesu wayebhekile, alisho ukuthi wayenquma, ekhipha inqumo noma egwema. No. So you cannot change the scripture, therefore, and create a doctrine out of it and force me to hero worship the giving of a poor woman as a Awukwazi model of ukushintsha giving. yonke into wena ungifundise isifundiso esisha sokuthi fanele ngiphakamise unikela komfelokazi. And while you were sitting in that chair alone, ishunyayelwa le ntshumayelo, Ngalesikhathi uhlezi kulesa sihlalo wawuhleli kusona ishunyayelwa lento you began to formulate in your mind waqala engqondweni yakho and in your ignorance nongasengazini and kwakho fear waqala and wasaba anxiety washaya uvalo that ukuthi it means if we don't follow the model of the poor widow, uma singanikeli njengalo mfelokazi ophuwa if I don't follow the model of the poor widow, uma singalandeli ukwenza kwalo mfelokazi then it means I'm a thief and a robber. kusho ukuthi ngiyantshontsha ngiyarobha. That is where you learned to tithe from debt. Yilapho You and I. owafunda khona ukukhokha kweshumi lesikweletu. Swipe credit card, Usebenzisa i-credit card ukhokhe ngayo kweshumi swipe on an overdraft. ungene ku-overdraft. Yet, Pastor, when he was standing on the pulpit and fundisa on Malachi chapter 3, Kanti umfundisi wayemfundisa ngencwadi kaMalaki he said you must tithe from your substance, uthi fanele that which you own, not that which is owned by the bank. ufanele unikele ngalokhu uNkulunkulu akunike kona hayi lokho okuboleka ebhenki. Hallelujah. Amen. If kunama debit orders angena kwi-account yakho, allow God also to come in before you go into debt. Uma ngabe kukhona ama-debit card And test him. kumele ukuthi uthembele uNkulunkulu ngaphambi kokuthi ungene ekweletini. And test God, the only area where God allows us, the church, to test Him. Umhlole uNkulunkulu, umteste, umvivinye uNkulunkulu. Because scripture Iyona indawo teaches kuphela le esifundiswa kuyona ukutesta uNkulunkulu. Because scripture teaches us that thou shalt not test the Lord your God. Uyasifundisa umbhalo ukuthi singamhloli. Kusho singamtest uNkulunkulu, singamvivinyi uNkulunkulu Except in time. Ngaphandle kokweshumi. And see, kusho uNkulunkulu Uthi manje, uNkulunkulu ngihloleni ningivivinye nibone if I will not ukuthi ngeke yini open up ngivule the floodgates of heaven amafasitela ezulu and shower you ukuthi ngimthele with ngabo blessings that you will fail to contain them. Enohluleka ngisho ukusiqoqa nisibambe. Test me Ngihloleni if I will not allow ngivivinyeni blessings to overtake you. Ukuthi ngeke yini ngidedele isibusiso esonifica sindlule. Khuluma uNkulunkulu, Khuluma bazalwane. uNkulunkulu. Uthi test me Uthi ngivivinyeni if I will not ukuthi ngeke yini rebuke the devourer ngimsole lo odla izinto zenu from tampering ukuthi ayithinte with the joy of your salvation, ngenjabulo yokusindiswa kwenu from tampering ukuthi with your finances, angathinti izimali zenu from tampering ukuthi angathinti with the peace and the harmony between the spouses who is mom and dad at home. Ukuthula nasemshadweni. Because uma kungekho ukuthula la, there is no tithing. Ayikho itithing ezophuma. Singamane siyokhokha kaWoolworths oka-Edgars. Singamane siyokhokha uWoolworths naka-Edgars. Engathi lo god wakho usumthanda kakhulu. Senginika i-competition. Hallelujah. Amen. Khuluma a tongue talking wife. Sorry. Yeah, wife. Khuluma a tongue talking Christian. Amen. Hallelujah. Hallelujah. uJesu did not pass judgment, bazalwane. UJesu akazange anqume agwebe. Hallelujah. Amen. So kungenzeka ke njalo ukuthi lenkani yakho iphuma khona la. Yongafuni ukunikela. Umnyombo wayo usekulimaleni kwengqondo nomphefumulo wakho when it comes to tithing. Yabona? Some of us sitting here, we even think Abanye bethu abahlezi la that tithing is a vow of poverty. Size sigcine sithatha ukhokho kweshumi njengesibopho sokuhlupheka. Yes, a vow of poverty. Isibopho sokuhlupheka. Niyawazi ama vows, bazalwane. Niyazazi isibopho. The Roman Catholic Church speaks of a vow of celibacy. Ibandla lamaRoma likhuluma ngesinqumo sokuhlala ungaganwa. Yeah. Abazalwane ke bona bazi vow of poverty. Laba Abazalwane bazi isinqumo sokunxiba. Where you Isinqumo think, sokuswela. where you think in your mind based on the hurt Lapho ucabanga khona engqondweni yakho and the lie that you've been taught. And the lie that you've been taught. Namanga ofundiswe wona. That tithing ukuthi okweshumi is a vow of to poverty or of poverty, because you must give until it hurts. Ukuthi isinqumo sokuhlupheka. Then Ngoba go home. unikele kuze kube buhlungu. Then go home. Usuyahamba ekhaya. Ufike ucomplain ngesenzo senze about the act itself oyenzile yokunikela. Ukhale ngesenzo senzile enkonzweni ukuthi unikelile. But phambi kwabantu bomisa isifuba sikubuka sithi eish ya. Kodwa phambi kwabantu. But ufike ekhaya uyalila. Ekhaya uyakhala. Hallelujah. Amen. Because awunasinkwa. Ngoba isinkwa sikho. So you tithe in order to starve and die and enter into death. And that is not the way. Ngaleyo ndlela ke uyakhokha kweshumi, emva kokhokha kweshumi ulambe, ulala ulambile ngoba isinkwa sikho, izinto azikho. Akusona isimo lesifanele ngabe siyenzeka. You must be a cheerful giver. Ufanele ukuthi unikele, ube umuntu onikela ngomdlandla nangokuthokoza. Hallelujah. Amen. So that you are able to live happily thereafter. Ukuze uthi masunikelile uphile uneme ukhululekile ujabule. And be able to give again, again, Ukuze ukwazi again, and again. unikele futhi unikele uphinde unikele. Hallelujah. Amen. Ay, angazi noma izwakale kahle yini le. Amen. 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 We don't tithe in order to go starve, die, mourn, cry, gossip. Asinikeli noma sikhokho kweshumi ukuze sihambe sikhala, sihamba sisokola, sihamba silambile, sihamba sihleba, sihamba sicomplain. Sibe ohobo. Sibe ohobo, yes. But we tithe in order to stir in God the promise in tithing. Amen. Ngoba So that we siyanikela live kweshumi, happily ever after. sinyakazise isithembiso uNkulunkulu asenzile ezwini lakhe ukuze sikwazi ukuqhubeka nempilo yethu sithokoza. Emva kokuba sesinikelile. See if I will not rebuke. Sihamba naleso sithembiso ukuthi See if I will not asenzile. rebuke. Wathi asibheke ukuthi akanokuphikisa yini nokukhuza Hey, the devourer. lo odla izinto zethu. Yayizwa leyo nto? The cankerous worms, Amen. the caterpillars, Ney'lwanyanyana ezidla yonke into esinayo. The little foxes. Amen. Hallelujah. Amen. Kusho uNkulunkulu, akusho uPastor Mtolo. Neither kusho abazalwane, kubhaliwe ezwini, the divine inspired word of God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So a godly model of giving, therefore, that honors God is one way you give and live happily ever after. Uhlobo olunyakazisa uNkulunkulu yilolu hlobo la onikela khona uhambe uthokozile And be able to come back. Ukwazi ukubuya futhi Wenze njani? Uzonikela. Niyayibona umahluko? Amen. Uyayibona i-deliverance yakho la bilele khona all along. Amen. Simbonile uAbraham. Abraham, uyakhumbula? Amen. We saw Abraham Sambona uAbraham when he came from the battle or the battle in the valley of Siddim. Meqhamuka empini uAbraham ephuma empini. Yes, where he defeated uChedorlaomer. La ihlule khona inkosi yakhe inkosi enkulu. UChedorlaomer ehambisana noAmraphel noArioch. Hallelujah. Amen. Sambona Abraham mesendleleni ebuya ephethe ama spoils. Khumbula ukuthi uAbraham uphethe ipromise yomhlaba. Sephethe yonke impango ephuma empini uAbraham. UAbraham emsaba uJehova. Amen. Hallelujah. Amen. So when you fear God, you magnet God even in those innocent instances or situations that you find yourself in unaware efuna ukukusokodela. Uma umesaba uJehova uthi noma ubhekene nalezo zimo ezixhakazisayo ezikwenza ukuthi uwazi ukuthi ziyafuna ukuthi zigwinye zikusokozele uyanamathela kuyena uJehova. Because uJehova. uNkulunkulu becomes like a stop nonsense on your gate of faith Amen. uNkulunkulu that says, "Beware of the dog." Uyafana nesango. You enter at your own risk. Izinja. Hallelujah. Ikuvikele kuzo zonke izinto nazo zonke izimo ezingafisa ukuthi zikusokozele. Now mizwa inkosi yaseSodom ukuthi uAbraham uwine over 4 5 kings. Uma ngabe izwa inkosi yaseSodoma ukuthi uAbraham uye wehlula emphini wawina ebhekene namakhosi. Ithumela i-message to Abraham. Ithumela umyalezo kuAbraham. Ithi ngicela sihlangane in the valley of Shaveh. Amen. Ayimtsheli ukuthi sihlanganelani. Hallelujah. Kodwa ngenxa yokuthi uAbraham, he knows how to honor God, God is magneted kuyena. Amen. Mase uNkulunkulu intercept ama plans omubi, the devourer. Amen. Our uAbraham intercessor. ngenxa yokuthi usaba uNkulunkulu ubizwa ile nkosi ngenxa yokuthi umcikile kuNkulunkulu unamathele kuNkulunkulu uNkulunkulu uyakwazi ukuthi angenelele noma sekukhona amaplani alomuntu ozoncinda izinto kuyena amvikele khona la. Inkosi yami, niyayizwa bazalwane? Amen. And uNkulunkulu uyayibuka le calculation yenkosi yaseSodom ukuthi hayi kunobubi obula. Amen. Hallelujah. Amen. I intercept uNkulunkulu. Manje uNkulunkulu indlela ayi-intercepta ngayo, uyi-intercepta as Melchizedek. uNkulunkulu uyayingenelela lento ngoMelchizedek. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu u-intercepta iplan yomubi ophethe ama-spoils, ophethe umholo wakhe. Amen. uNkulunkulu Ekumele ayobika endlini kaJehova. Uyangenelela uNkulunkulu omubi. Nazi igebengu zifuna ukum-intercept engakafiki ekhaya. Hallelujah. Umuntu uthe eqhamuka ephethe iholo ebheke ekhaya. Ubuplanile ukuthi uzothayela. Ungenelela efuna ukubulala angenelele uNkulunkulu amvikele khona lokho. Hallelujah. Ubuplanile ukuthi uzothayela. Uqondile ukuthi uzothayela. But ngenxa yokuthi uNkulunkulu awunaye unobuhlungu nokudinwa ne-anger. Amen. It is easy of you to be intercepted Amen. en route to say, "Eish, yazi kodwa le ndaba yamathayela angazi ngizokwenzani." Intercept isigebengu. Amen. But kunoNkulunkulu, uNkulunkulu uya-intercept. He did it with Abraham. Wayiveza ku-Abraham as Melchizedek. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And Melchizedek is not a name but a title. uNkulunkulu ayisebenzisile to intercept something. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Moya lapha encwadini yamaHebheru chapter 7 ubuku verse 10 uzoyibona lento esisho. Hallelujah. Amen. I'm intercede to Abraham athi awuyi king of Sodom. Wangenelela uNkulunkulu wathi awuyi kwinkosi yaseSodom. Because kune revelation ekumele ngikunike yona. Ngoba kukhona isambulo efanele isiveze kuwena. I-king of Sodom izoncoma wena ngokuwina kwakho. Inkosi yaseSodom izoncoma wena. Mina ngikulethele imfihlakalo yokuthi ukuwina kwakho akukona kwakho. Uyishilo usisi lento ekuseni. But kungokaNkulunkulu, uNkulunkulu obanga ukuthi uwine. Who delivered your enemy to your hands, not amandla. uNkulunkulu owenza ukuthi isitha sakho saba buthakathaka phambi kwesandla sakho. Wakwazi ukunqoba. Yaqala uAbraham ukubona lensizwa. Amen. Hallelujah. Amen. And immediately mikhuluma kanje. Ku Abraham he was dead deep inside and he saw a king in Melchizedek. Amen. The king of righteousness. Mengabe ehlangana nale ndoda Abraham esikhundleni sokuthi abone indoda wabona the king, the king inkosi. Hallelujah. And that's what happens when you reconcile yourself with God. Akasabi nje uNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi ubuyisana noNkulunkulu. Uba uNkulunkulu. Uyakuyeka ukuthi uba abe nje uNkulunkulu. Uba uNkulunkulu Baba. Hallelujah. Amen. So even indlela okwenza ngayo kuyena ubaba. Ngaso sonke isikhathi nayo yonke indlela othathana ngayo naye uyayeka nje ukuba uNkulunkulu nje abe ubaba. And scripture teaches us that uAbraham gave Nkosi yami a tithe of all. uNkulunkulu izwi kaNkulunkulu liyasifundisa ukuthi uAbraham mengabehlangana noMelkizedeki wanikeza okweshumi kwakho konke. Yamthinta uMelkizedeki le. Amen. One who is without mother and father. Amen. No brothers, no sisters. Amen. He is not traceable from any birth DNA yasemhlabeni. Amen. And he administered. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. He administered isibusiso kuAbraham basebenza bedla isidlo. Amen. This is what God wants to do with you the day you come to the realization that my giving must honor him. uNkulunkulu, I bet my last penny with you. Hallelujah. uNkulunkulu, we will administer. Hey man, ngiye ngaba senkingeni yecala where I needed to pay 400,000 rand on the spot and the business was down. Of which if I did not have, because I'm advocates, they don't charge anything less than that. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu kwenzile lokho, ngingaba secaleni ebhizinisini lizovala ibhizinisi dingakala 400,000 rand. Ngammemeza uJehova. Amen. Kwathi nya endlini. Hallelujah. Amen. Ngakhala Jehova. Amen. Kwathi nya endlini. The steps of the righteous. Amen. Izinyathelo zolungileyo. They are ordered. Zihleliwe uNkulunkulu. Awusuka madam. Uyayizwa leyo? Amen. I had no business friend who could offer me that amount of money. Bengenayo umngani business. They could only offer me on 10,000, 20,000. Bebengakwazi ukunika nje phela 10,000 or 20,000. Hey, God showed off. uNkulunkulu waqhamuka. God showed off. Waqhamuka uNkulunkulu. Athi bam. Amshaya. All that I charged Yonke into nje was an initiation fee to offer my services to the client. Into nje engiqhamuke ngayo uofferisha ukuthi kube khona icustomer lami into engizokwenzela yona. And they did not question my initiation fee. Abazange babuze lutho ngemali engiyifunayo. And here I am today. Namhlanje. Hallelujah. Amen. I know deep down inside of you, Ngiyazi phakathi kuwena, as you are being reconciled with your God, njengoba ubuyisana noNkulunkulu wakho, kuvuka iculo, kuvuka umhlabeleli. Hallelujah. Amen. Engifisayo nami ukucula nawe. Amen. I will serve no foreign God, no any other treasure, for you are my heart's desire, the spirit without measure, unto your name I will give my sacrifice. If ukhona ke phakathi kwethu ufuna ukubuyisana noNkulunkulu, ukuthi Lord namhlanje ukhuluma nami. Amen. Ngiyayishiya le kanye nawe. Singakukhona ba uzokhuleka kanye nawe. Hallelujah. Amen. Unto your name. Unto your name, unto your name, I will unto your name, unto your name, unto your